umushumba, bariki mchungaji, umugisha w'abo bakorana, bariki wale ambao wanatumika naye, umugisha itorero ryose. bariki kanisa nzima. Umukutano turawusengeye, Mkutano hii tunaombea nkuko bazamuye ibiganza byabo, kama vile wameinua mikono yao, nkuko bazamuye ibiganza byabo, kama vile wameinua mikono yao. ibyo bagabanukiwe byose, Angalia ile wanapungukiwa yote. Imana ishobora byose, Mungu ambaye anaweza yote, ubutunzi bwose, Mungu ambaye anajaa utajiri yote, bwo munsi y'ubutaka, chini ya udongo, ubwo hejuru y'ubutaka, juu ya udongo n'ubwo mu kirere, na juu kwenye byose anga. niwe mwami n'ibyawe. Yote ni yako Bara muri ubwo bubiko bwose, Gusa kwa ile gala yako, uhaze umutima w'umuntu wese, shibisha roho ya kila mtu uri bugusaba, mwenye iko na kuomba, afite ibiganza bye bimanitse hejuru, anaweka mikono yake juu. ibyanduye byoze, Inayochafuka uitakase, ibyanduye byoze, inayochafuka mu uitakase izina rya Yesu. kwa jina la Yesu. Ubukene burimo ubuvanemo, Maskini iko ndani uitoe, ushyiremo ubukire. uweke utajiri. Umuntu wese Mtu wagize yeyote icyo akora bali fanya kugira kitu ngo iyi huduma ishoboke, ili katika huduma ipate kuendelea. mwami Mfalme, musabiye umugisha, ibyo bakoze bikomeye, kuna vyenyewe walifanya ya ajabu, mwami biha umugisha, wavibariki mfalme. ibyo abo twazanye bose Wenye tulileta wote bakoze, walitumika. Mana ubaha umugisha. Mungu uwabariki. Dore tugiye kuva aha ngaha Nataka toka hapa tukajya mu karuhuko gatoya, tunaenda kupumzika kidogo, kabanemo natwe ukue pamoja na mu sisi izina rya Yesu. kwa jina la Yesu. Kandi igiterane cya nimugoroba, Mkutano ya jioni, inkota yawe panga yako yongere ibage, ichinje tena, kandi ibage cyane. chinje tena zaidi. Ijambo ryawe riravuga ngo, Neno lako linasema, ijambo ryawe ni inkota neno lako ni upanga, ibaga, inachinja, igatandukanya igufwa n'umusokoro. inatofautisha Turakwereka abo mfupa. twararitse mwami bose Wote ulioalika wote bagiye kuza aha ngaha mu kanya, wanakuja hapa kwa dakika bahabwe chache, umugisha nawe. wabarikiwe na wewe. Aha ngaha Na hapa mfatanye n'itorero ryose na nikubaliane pamoja na kanisa yote kugukomera amashyi, kukupigia mikono yako Yesu. Neema ya Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike nasi leo hata milele kwa damu ya Yesu. Amen.
bamubwira ijambo rimwe. Kwenye dunia imekuchoka. Aho isi yakurambiye. Kwenye watu wamekuchoka. Abo abantu bakushimye. Hapo ndo kwenye Mungu. Aho ni Imana. Mungu mwenye amekuumba. Imana yakuremye. Mungu alikuumba. Haleluya. Kukatala jamani. Nawezi kukatala. Dunia inakukatala. Watu wanakukatala. Lakini Mungu nasema uko wapi? Ndani ya Mungu. Icyubahiro ufite kwisi. Heshima huko nayo. Ibyo uzageraho kwisi. Yote utafikia kudunia. Biri mu Mana. Iko ndani ya Mungu. Amen. Imana ivuganye nanjye. Mungu anasema na mimi. Namara kuyinjiramo. Kisha kuingia ndani. Uzatangira kumukoresha. Taanza kumukoresha. Uzatangira kumukoresha. Mungu ataanza kumukoresha kutumia ukitangaza. Uzatangira kuvuga kutumia Mungu akubariki sana. Imani kuumugisha. Hizi wetu usobanura ivuga butumwa. Anaanza kazi ya utume. Haleluya. Atakivuga butumwa. Asifiwe. Haleluya. Sasa wavuga butumwa. Haleluya. Soko tekelesi. Mungu anasema na Biblia. Ndani ya hii mkutano ya iterane cyabaye mu rusengero. Mkutano imefanyika ya abakozi b'Imana. Inasana na tumishi. Amen. Erega, najua ndio tunaelewa. Turabizi. Tulishaonekana wanabii wa Mungu. Niba abantu nyuma lakini sio mingi kushindia. Na kweli ni kushindia wao. Hatuwezi katala unabii. Hapo kwa Mungu. Tunaelewa Mungu juu ya unabii. Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho kugeza gusoza wanaume wamemtumikia Mungu. Abagabo bakoreye Imana walikuwa na sauti ya Mungu. Bali bafite ijwi ry'Imana. Kwenda ovyo ovyo. Nabo bagiye. Kama una sauti utaanguka. Bafite ijwi uzagwa. Tarumia. Kwenda sauti. Ngoma kugira ijwi. Yegageza uruhunge ngo ijwi ry'Imana. Ingiza kutuma sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Nyuma yo kwiga tukamenya tukeneye kumva icyumva. Televiziyo Rwanda iravuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Ya kwanza ni habari. Sauti ya Mungu. Uyu mwaka utarashira. Iyi mwaka itamalizika. Ushobora kuzatungurwa n'igitangaza kibereye ku musozi. Kiwa kwa muujiza itafanyika kwa hii mlima. Kizamenyekana. Itajulikana. Na Kigali tuzakimenya. Na Kigali tutajua. Amen. Imani ishimwe. Mungu apende sifa. Itakabiri. Kitu ya pili, imani kuyaho ingambane za kurwana burasinzi. Nzama yote na yeye alikuwa kupiga. Wagerageje
kubwira ubuyobozi ugerageza kubwira iki? Imana iravuganye nawe. Ni kubwira ngo amarira warize ku bwawe. Uyu munsi ntiwongeye kurira. Kubera umuyobozi n'umwe. Uzongera kuvugana nawe. Kuri icyo kibazo Imana irakirangirije. Imana irakirangirije. Ikindi cya mbere ni amakuru. Imana iravuze. Mungu anasema Ishwanyaguje za imepasua ile mabiba. irakirangirije. Anamaliza Hakuna yote. muntu muzongera Hakuna mtu kuvugana. mwingine mutasema na yeye. Amen. uvuge ngo amakuru, Useme habari. uvuge ngo amakuru, uvuge ngo amakuru. Mwenye abazungu binjiramo hano. Umeona wazungu wanaingia hapa. Ariko azaba n'umuzungu umeze nk'umukecuru. Takuwa mzungu kama vile tate mwanamke. Uwo ni uzakubera umugisha. Ule ndio atakuwa Abandi baraka. bose bitamureza. Wengine wote ni wakusindikiza tu. Imana ivuganye nanjye. Mungu anasema na mimi. Bikuyeho agatsiko. Ameondoa kikundi yote. Mwarwanye nako igihe biranga. Nipigana wakati Imana irakakutangije none. Aya makuru arafatika. Hari abandi bayazi. Mutara haleluya. Imana ikukwezi. Mungu akuondolee kifungo. Akuondolee kifungo ya njama. Imana ikukurie igifungo Mungu cy'akagamba. akuondolee kifungo ya njama ingawa kufanyisia. Abantu bari biteguye kugutanga. Watu walikuwa wanataka wakutowe, walikuwa tayari kukutoa. Imana ikukurie igifungo Mungu cy'imyaka. anakuondolea kifungo ya miaka 2. Nashaka tutende tutatanza amakuru. Abagore bari barushe niwe. Wamama wenyewe mlikuwa nachoka. Bazaruhukira muri ayo mateka. Watakusikia mwalimu. Ibyo bakora. Wanawake walikuwa hawana kazi. Imana izabahera umugisha muri icyo giterane cy'abagore. Abagore batagiraga abagabo. Wanawake wenyewe walikuwa Muzabana muri gushingira abagore hano bavuga ngo byagenze gute. Abagore babana badasezeranye. Muzabana abagabo babo bavuga ati dusezeranye vuba. Izayakoramo ibitangaza. Muhereze Imana icyubahiro. Fata mugenzi wawe ikiganza umubwire ngo ntuzabure. Umubwire ngo aya makuru mpawe amakuru. Umuntu wananiwe no kureka. Mtu mwenye alishika Kandi kwa bamubwiye ko yamusunikishije inkoni muzana hano. alimpiga fimbo kusema Uyu muntu wananiwe no kureka inzoga. Ugifite umudayimoni wo kunywa inzoga. kuna pepo ya Nazamura ikiganza. apandishe kwanza mkono. Nahaguruka. Asimama. Sakotika. Simama, simama. Andolelewa. Simama. Sasa mutambuke mahumbi. Yote msimame niwapatie dawa. Sautakose. Haleluya. Uyu mwuka urabarembeje. Hii roho inawasumbua. Murumva mumurwanya ngo muveho. Mwana we. Namushungura aho wigeze mu nzoga. Mchungaji mwenye hapa hakuna majali kidogo. Kade bangu. Alikunywaka waraki deni hapa wanaitwa. Alikunywaka dakika 13. Uyaje kufasha gusenga. Huyu atatusaidia kuomba. Yewe. Mnatoa hapa Goma. Unamsema aliyejitu. Nanyoye kanyanga bitaka toka mbele. Kapita mbele. Alikunywaka kanyanga Hapa keshero. Macheshero nhabaye. kwa kesho sifai. Nakuiba